Anai, glaĭ pĭt tơ̆ hă. Ƀă ih hĭ jăk lĕ anŭn, 3 mông hă pĭt, 3 mông hă pĭt. Ƀă lah. Lĕ ih hĭ djơ̆ pơ ñu tơ̆. Phô ană. Hmâo brơi ñu dŏ đôč ôh. Anăm brơi ñu pĭt ôh. Ăp ñu lĕ ih hăm. Tơ̆ng, tơ̆ng. Tơ̆ng, tơ̆ng. Yang lĕ ta tŏ lah. Čah su, čah su anai ñu anai. 70 wơ̆t ñu rai hă ta. Anai, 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 anai. Čah erot anai, anai. Bắt đầu. Ang Allah, ang Allah. Dŏ mă pĭt nao lĕ. Suh erot dŏ pĭt anai. Dŏ pă lĕ, pă lĕ. 3 mông pĭt. Ngă klă dŏ hloh lĕ ih dơ̆ng hă. Yua mơi dŏ guat ñu đĕč anai. Lĕ pĭt 3 mông tơ pĕn. Ơ, pơ anai. Ơ, ñu lĕ ƀă yơh, ñu lĕ ƀă. Ôi, kâo jak lăm pơsang, kâo jak. Ôi, kâo jak. Ơ, kâo dih. Hai dih, chính trị, cái lĕ thui, thui đĕč lah. Anai phim kâo đặc biệt kơ jak mah rai anai, anai. Đặc biệt kơ jak hiăp anai brŭt pơ anŭn rai. Mĭ hai dih. Gê dih hmâo ta sem ră anai anai. Ih, si dŏ pơ sang hiăp biă đơi plăt pơ anai mah. Apa anai, blơi apa anai? Ñu anai, anai, thâo anai, anăn, anai, ăm brơi, ăm brơi hă. Êm brơi. Mĕ khua sang anai ong brơi mŭt tah anai. Ong brơi mŭt ñu brơi pô. Sewet anai, anai. Čă čai ñam yơh, rơngui sang ƀing ai thê, yă thê anai. Thư năng wa, ñum năng wa. Ñum mă, ih kâo ñum mă, ñum mă. Ih si tăt, ia. Hiam hă, ngă sĭt čeo. Hiam lah. Ngă sĭt čeo đôč hă. Đang kơna. Hmâo čŏk tơ. Čŏk anai ia nô yơh. Ñum năng đôč yơh, mă mă ôh. Hơră apa kơ? Ia anai. Ia gĕt anai, ia čŏk gĕt anai hă, phara phara hă. Hă. Huĭ măt anai. Pơ ngă klă klă anai. Apa, hăm lĕ? Ñuăp, adih. Hăm lĕ ôp măn tĕk lĕ, ƀu đuĭ, hăm lĕ. Măn đơi. Kiăt kơ ñu anăn kơ. Em brơi hă. Kơ thâo đơi. Em brơi. Ñu anăn ñu phara phara mơ̆n ta. Kơ thâo hla tơ ôh rơbit ôh. Ƀơ̆ng mă, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mrăm mrăm biă dah. Rŏ, dăp kra ƀơ̆ng sam rŏ. Mă thê lĕ, hŏ ƀơ̆ng sam lĕ. Ƀơ̆ng năng wă, ƀơ̆ng pran năng wă ih. Wah. Ƀơ̆ng huĭ kloh ia mia. Ƀơ̆ng klă klă anai. Năng anai wă, kra Trung Quốc ƀơ̆ng sam wă. Thâo lĕ, ƀơ̆ng hĕ thâo kơyâo lin anai. Čang yang mrŏn, thâo mrŏn ñu ƀơ. Ƀơ̆ng lim bah ñu anai, ñu huĭ kloh ia mia ñu anai. Hem, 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 ih lĕ. Lĕ ôh kloh dơ̆ng kơ. Ia ôh đang huang nó, al al. Ôi, kơ ba đa sŭp ka, mơnăng ka. Bưng đi, lŭk i đi. Čê mơi krăp mơ̆ng guang klai thâo ƀuh. Nơ̆ arăng ñu gĭt ƀel ơi nă. Nơ̆ ñu pô đĕč ñu ngă nă. Nơ̆ arăng ñu gĭt ƀel ôh lah. Thâo đĕč ñu nă lĕ khăng nă biă. Apa anai, blơi apa anai? Ñu anai nă, thâo nă, anăn nă, ăm brơi, ăm brơi. Ăm brơi. Mĕ khŏ sang anai ŏng brơi mŭt tah nă. Ŏng brơi mŭt ñu brơi pô. Seven anai anai. Čă čai ñam yơh, rơngui sang ƀing ai thê, yă thê anai.